Birikiminizin olduğu banka kapanırsa ne olur hiç düşündünüz mü? Paranız yanar mı? Devlet gerçekten 950 bin liraya kadar garantim veriyor. Ya paranız daha fazlaysa? Bugün bu videoda hiç kulaktan dolma değil, net ve sade bir şekilde anlatacağım bu durumu. Video sonunda şunu öğreneceksiniz. Banka kapatarsa panik yapmalı mıyım? Yoksa soğukkanlı mı kalmalıyım? Ama önce şunu bir netleştirelim. Banka kapanması demek her şeyin bir anda yok olması demek değildir. Genelde 3 farklı senaryo olur. Birincisi banka likitte sıkıntısı yaşar. İkincisi BDDK bankaya el koyar. Üçüncüsü ise banka TMSF'ye devredilir. Yani kapandı denilen bankaların çoğu aslında kontrollü şekilde yönetilir. Ama mevduat sahiplerini ilgilendiren asıl konu şudur. Benim param güvende mi? Türkiye'de mevduatları koruyan yapı TMSF, yani Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu. Şu an kişi başı, banka başı 950 bin TL'ye kadar devlet garantisi var. Ancak bu tutar yeni yılda 1 milyon 200 bin TL olacak. O yüzden bu videoda bu tutarı 1 milyon 200 bin TL olarak konuşacağım. Çünkü zaten yeni yıla giriyoruz. Örnekler üzerinden gidelim. Aynı bankada 800 bin TL'niz varsa tamamı garantide. İşte 1 milyon 200 bin TL'niz varsa yine tamamı devlet garantisi altında. 1 milyon 500 bin liranız var diyelim ki 1 milyon 200 bin lirası devlet garantisi altında, 300 bin lirası riskli. Burada çoğu kişinin kaçırdığı bir detay var. Bu garanti hesap başına değil, kişi başına. Yani aynı bankada 3 farklı hesap açmanız, toplam 1 milyon 200 bin TL aşıyorsa paranız garanti kapsamına girmiyor. Yine 1,5 milyonunuz var. Aynı bankada 3 farklı hesaba 500 attınız diyelim. Yine garantiniz burada 1 milyon 200 bin TL, yani 300 bin TL'niz yine riskli. Burada aynı bankadan farklı hesaplar açmak yerine farklı bankalarda hesap açmak önemli. Mesela 3 milyon liranız var ve bankalara da çok güvenmiyorsanız bu parayı işte 1 milyon olarak dağıtabilirsiniz. Ya da işte 1 milyon 200 verirsiniz iki bankaya. Kalan 600 bin lirayı diğer bankaya yatırırsınız. Bu şekilde paranızın tamamını devlet garantisi altına alabilirsiniz. Peki hangi bankalar garanti kapsamı altında? Şu şekilde garanti kapsamında olanlar TL mevduat, işte döviz mevduat yani dolar, euro, katılım bankalarında katılım hesapları. Garanti kapsamı dışında olanlar hisse senetleri, yatırım fonları, eurobondlar, kripto varlıklar. Yani bankanız kapansa bile istediğiniz bankanın değil, sizin malınız. Takas bankta saklanıyor, banka batsa bile silinmiyor. Banka kapandı diyelim, o gün ne olur? Asıl konumuza gelelim. BDDK bankaya el koyar. TMSF sonu süreci devralır. Mevduatlar tespit edilir. Tespit edilen mevduat ve katılım fonunun sigorta kapsamındaki kısım tespit edilir. Ödeme süreci başlar. Bankanın faaliyet iznini kaldırdığı tarihten itibaren bu ödeme süreci en fazla 3 aydır. Ama gerektiğinde bu süre 3 ay uzatılabilir. Zorunlu nedenlerle 3 aylık uzatma süresinin yetersiz kalması halinde bu süre fon kurulu tarafından her biri 3 ayı geçmemek üzere 2 defa daha uzatılabilir. Yani 3 ayda aslında süremiz. Bir defa daha uzatılabiliyor 6 ay. Ondan sonra yine 3 ayı geçmemek üzere 2 defa daha uzatıldığını düşünürseniz en fazla 1 yıl içerisinde paranızı teslim alırsınız ama genellikle ilk 3 ay içerisinde teslim edileceğini düşünüyorum. Paranız genellikle başka bir bankaya aktarılır veya size yeni bir hesap açılır. Yani yıllarca paramı geri alamam korkusu çoğu zaman gerçekçi değildir. Gerçek şurada başlıyor. Bir tane bankada 1 milyon 200 bin liranın üzerinde paranız varsa. İşte burada olacak şey şu. Bankanın varlıkları satılır, alacaklar sıraya girer. Paranızı kısmen ya da geç alabilirsiniz ve dürüst olayım bazen paranın tamamı geri gelmeyebilir. O yüzden büyük yatırımcılar ne yapar? Parayı tek bankada tutmaz. Mevduatını böler, farklı varlıklara dağıtır. Peki hangi bankalar bu garanti kapsamında? Türkiye'de faaliyet gösteren, mevduat ve katılım fonu kabulüne yetkili, yerli ve yabancı tüm kredi kuruluşları ile merkez yurt dışında bulunan kredi kuruluşlarının Türkiye'deki şubeleri zorunlu olarak sigorta sistemine dahildir. Peki param TL'de değilse, dövizde işte dolarda, euroda ya da işte kıymetli madenlerde yani altında, gümüşte vesaire bunlardaysa ne olacak? Onlar da garanti kapsamında mı? Bunu sorarsanız bunlar da tabii ki yine garanti kapsamı karşılığında ama burada yine önemli olan mevzu 1 milyon 200 bin TL karşılığı olan. Yani 2 milyonluk bir altınız varsa tek bankada yine 1 milyon 200'ü garanti kapsamında ama 800 bin lirası risklidir. Yani aslında TL, döviz, altın vesaire tüm paranızın TL karşılığı hesaplanır. 1 milyon 200 bin lirasını devlet garanti kapsamına alır. Üzeri ise risklidir. Kredi kuruluşları tarafından satışına aracılık edilen devlet tahvili, hazine bonosu, yatırım fonu gibi yatırım araçları ile kripto varlıklar TMSF tarafından garanti edilmemektedir. Peki ortak hesabınız varsa ne olur? Buna da bakalım. Orada yine kişi başı hesaplanır. Diyelim ki 2 kişi bir ortak hesap açtınız, karı koca. 2 milyon lira yatırdınız buraya. Burada yine kişi başı 1 milyon 200 bin liralık garantiniz var. Yani şu şekilde hesaplıyor. 2 milyon var, %50 ortaklık olduğunu düşünürsek 1 milyon paraları var. Her ikisi de 1.200'ün altında olduğu için paranın tamamı devlet garantisi altında. Diyelim ki 3 milyon var, 1,5 ayrılıyor. 1.200 garanti kapsamında olur. Toplam 2.400, kalan 600 bin riske girer. Şimdi not alın. 1 milyon 200 bin TL üzeri tek bankada tutmayın. Banka notlarını ve bilançolarını takip edin. Sadece mevduata bağlı kalmayın. Faiz çok yüksek diye bilinmeyen bankaya körüne girmeyin. Özetle bankanız kapansa bile paranız tamamen buhar olmaz. 1 milyon 200 bin TL'ye kadar devlet garantisi vardır. Panik yatırımcının en büyük düşmanıdır. Ama asıl soru şu.
Siz paranızı ne kadar bilinçli koruyorsunuz? Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.